Minto mwanya getinge naende tiga tonyorane naende rituko rinde kugendera kumanya na gosemania iguru ya intwe, yani yanche bwanchwe minto yanche bwanchwe. Rero tiga tuirana ase chinyigekero chingako n'oboroso bwa marieta ito buna twachagete korwa twamanya no mwana akoiburu buna agocha buna akorerwa buna akorwegwa enseye pakoegwa erieta orukoro kumusamba mwaye maite musamba mwaye is a myth, yani musamba mwaye nerieta omwana akoegwa osambire mwaye oruro opita akoirana ochire enseye n'enseye nero kitoro nabo torate na intumba samba mwaye kera the life you live you are not going to repeat it. Igo buna tokonyaka osemaniga yo tokogenderania ayako bekunse narara ache koba ng'a bari abandi barache koyatera bache kumanya na intuni ng'otwarenge. Omogusii nabwenerete kwemanya emanye korwere ning'o asare na asagochi negente kenene omogusii ari kwemanyera na enogo yaye enogo yao igo yari gokworoki buna aye ning'o egesongo twateba na who are you, your identity, cultural identity. Abantu abange sana ense engima ebakwerorera ense yabo ebakwerorera egesaku kiabo bakwerora naende bakweroka marieta abo okobori omonto erieta ogotebia nche notie nochwang with a lot of confidence ne chinguru nobumanyi buna ere ning'o, lakini bori abagusii baito tochakera aguka ng'aki okoroka omwana oo komaete na erieta igo riare konyoroki buna nche ning'o riambeka ase enyomba yane egesaku riambeka ase omochione riambeka ase abaminto rianyoroki chimbebe ng'ang'ai ngoika nase ntari goika chimbebe chiri twaragambire, lakini bono aye bori erieta okweroka gose eri okwarokire omwana oo imeaning kiri bwate value kiri bwate erieta eri ng'encho kiri bwate ase aye buna omonto oratare bwerorere ekiagera erieta aribwenete ko-identify you, erieta aribwenete komanyia abanto aye ning'o nyomba kiorwete ng'ai okoru ng'ai ogochi ekero otari kweroka erieta ribwate efaida asore bono aye ning'o bono naende tweroreire ebinto bia abande abagusii baminto totari gwanche torerorera ebinto bite kiara ebinto bito bigotosomia mange. Our culture is so good, is so rich. Omogusii nomonto mong'aini orenge very organized in social structures ekera are ko omwana erieta igakomoa erieta omanyete na omwana ongokinare abe nyakundi origin ya erieta ng'ai amarieta naro egesaku buna erieta nyakundi amarieta naro egesaku lakini marieta aya monto tare koroku bosaigo kikweiborwa ntwayagayanete kikweiborwa ore omomura ekeriato giaku mara gatato kero omonto omanye na omwana omoisi oibo iruga agu kwarendwa egeisia kwaigwa erieta either erieta rikorosigwa agu koreng'ana ninki kiabeire aywo ntwanyagamberete gose kwaigwa erieta riesokoro yarenge engiya obwate chimbu abantu banchete oise korigereria marieta abantu barukire across Kisii nabo konyora erieta Andrew Murara was a leader abantu mbara bakoruku George Murara abange mono all clans abantu mbara bakoruku Gichaba all clans abantu mbara babwata makori abantu aba mbari babete in leadership abande barukiru Kenyatta was not our name, lakini abantu mbari gusiya abakoruku Kenyatta. Why? During independence di Kenyatta aire tubugambi bakarukwa eriakwete 1978 bakarukwa
buna ekemanyereri erieta iri arenge ekemanyereri kiao bono rigereria gumwao nche no mwalimu nanyorira abana ekirasi kirongo somie esukuru ya Kiabonyoru omwana akoroku Emily Ben asoro nyabire lakini nobo maine ekerogo tewe na Emily Ben gose Samuel Johnston. Look at those names. Eric Henderson. John Mark. Agungu siyole mwao naende ole mwao boli gusika. Ekenyoro boli liondonga. Gose ekenyoro gose marumari gose mesabisabi gose donyo. Yani okweroka John Mark. Who will identify you? Because John Mark is a different culture, is a different identity. Oyuno monto otatware mwamu otatware mobere mu mwamu. Oyuno monto morabu omosongo. John Mark, Henderson, Jadon. Lakini bona omonto minto mogusio mu mwamuti. Akwego kikweroka marieta ayo na association yaye nere teyo otige erieta rie sokoro nyagwoka nyambasora nyambane kwamanya kweroka aria atabwati meaning montata go trace. Yani if you went to a street like in Nairobi gosoga ende nonya South Africa okonyona abantu bari bakwiruka marieta abo aye no omanye gwetikiria na naye bono gogeto kwiruka John Henderson bakorigeri bakumina noyo nere ngayaru iroke erieta roko mwana erieta ribwate relevance with your identity, ribwate relevance munaye ningo na intutobe proud of our language tuyanche ase enogo yeitu na mwanya getinge okona kwa tena muntu tari amarieta ito igakorukorwa ebisaku byaito ebisaku birie bike clans naende yabwate eng'encho mono naende arendete chimbebe chinyinge mono chimbebe chiebosegi chimbebe chienyuomo chimbebe chia okobwaterana ase ebinto ao naende omaete nana marieta ayoka aya narengo arenge general mogusio nde bwensi ari komanyo na yabangena ekero gwachiro korokwe rieta riagetinge erieta buna mora erieta buna kwamboka erieta buna nyabonyi erieta na bitutu amarieta agetinge agusi kerubo ekero monta akorokwe erieta eri okoigwa obuyagete okoigwa obwansugete. Lakini bana inwe mwarokira abana Jen Jason Christine Annabel bono gaki no ana ekero kwerigereri gagu inkioroche gwachakire kwa no oboriri ekiara oyo tari yaye oyo tari Annabel bagotoka ngumbu oyo nkerubo oyo nke muntu oyo nkwamboka oyo nyakundi oyo nyambeta kero omonto abwate erieta ribwate eng'encho ase obomenyi bwaito naende tiamba tebi somia abana ekegusii nekia ekero ogosomia omwana ekegusii ne ching'encho chia omogusii igakoba omonto omoronge nonya ekero akorengereri timaeti gose ekero kwarokire omonto amarieta aya egesongo ngocharorere egesongo gososeke egesongo ebinto mbiro otanyare go express unless it is in your mother tongue. Egento okobeka gekorwa ase enkoro yao negento ogokwana omonuo omanyete ogokwana paka enkoro yao kwayuna yakwanire lakini bono ebinde ekero ogotumia omonuo bande gento keri gosoa buna ebwenerete igo manya buna
ensemo ya koroka omonto erieta igo yarenge ensemo y'eng'encho mono. Obino oisaba okenyambane ogenchabe kwamanya genchabo ong'o genchabo nyamaiko ong'o nyamaiko obunde bunde ong'o bunde ogetusi omotorobania oibabe osweta kwagenda paka gwacha goika chinyomba chiamanyo kere nyomba njabwata marieta aye na ekero gwatoire erieta igo yare komanya naki yare kubekirwa ng'a ekero omwana iboirwe akoigwa marieta abere eria sobo ise na eria sobo ng'ina abang'ina baru sobo ng'ina bacha gwasimori omwana sobo ise omwana oyo asimorigu oegwa marieta aywo abere for identity nosira korwa mahate togosirerigwa naende kwabeka ribibe riamanyinga kwamanya kinarura nachira ari nkorokuga erinde abantu bararia bagosika kiore kaga okorokuga erinde abantu baga bagosika keronde gesusu nkoroku obino naende igo bino ndimanyire gusii gesusu aba bande bakoroku obino goika babairi in one way or another naende tari oboiri bosa oboiri bwechiombe na amanyinga igo omwana ona ataraenda konyoma mu omonto okorokwa obino goikara amanya omonto oyo eriete eri obino ng'airirwete ndibwata amanyinga nkoira nabo mame narokugichaba tokita abantu bane emiaka yane bakorokugo mbamanyire igo omwana one giakorwa akorukoru sobo mame yane akogenda gochigia susu agoteba nche noyo gichaba babura nina boiri mbora abwa ng'ombe amanyinga tacha gotabekana arabase koreta issues in future issues echi tua sangire naende twatebaniri kwamakonyana igo chigocha ase eng'encho yogotabwatia omonwa oito enogo yaito omogusii eanche bwanchwe ancha amarieta ao ancha konoga omonwa onye mwana otamanyike gusii naende aye nomogusii obu nobosoku that is not development that is not development igo tobugana bona aye oro yani igora above others nekegusii giaitirwe nechingaki obu noboriri gaki obu noboriri ekiagera aye nomogusii erore koba omogusii eanche koba omogusii eroka amarieta agusii okweroka erieta ria omonto otamanyitie character yaye naende manya iga erieta igo riare kobogoria spirits naribe eri omosongo naribe eriaki erioire it has ekerecha nekerecha eki nakio okora omwana oyo akoba ekiara you are appealing to that ekerecha geso omwana oyo igo ria John oyo abasongo nero ogosa omwana oyo ime ekerecha eki nkero it is in the hair getachi ande monto iboiru no are narengo nyasaye namanyite bo igo roka abana bao erieta oburi omonto gwanchete naende omonto bwe family ororeri rwao eroka erieta riao rokwa marieta yegesaku ekiara narago gochigodwa identify ekero tokonyagoita obosaku bwito nekero tokweroka marieta y'abasongo naende twang'anya gochisobo igo yani totagete gosiria egesaku giaito pi agutari boronge gaki igo twasorora intwe buna abagaka bagusii inyori abana baino baro tiga kwegokia omogaka nyomba ekero mwana tari gogokwanera ekegusii tiga kwegokia ekero omwana agocha kweroka J Henderson kao omwana erieta ria ekegusii rie sokoro kiagosoka emanye ekero otemanyete akiwe omaete ninu abagusii lakini abantu abachikabira chinde ekero we introduce no bakomanyera your level of identity naende no bakomanyera how to treat you ekero kweroka erieta ria abande aye you are already a slave aye no mokori lakini ekero kweroka erieta riao aye you are strong
And that is how people prosper. That is how a community grows. Rorango buna aba bato surrounded tiaba no baroche. Intebi na kibakwiruka. Bakwiruka marieta abo pako wadimaya. Na intu tiga tuirane tuchaye kwiruka marieta ito erinde omonto okobona rieta erindi rikwa mateni rieta rio mogusime nchenkerubo kwamboka omogute nje no bino nyambane oisaboke nyambane tata tabwate rieta ria gesongo angeta marieta gesongo kiata arenge musongo ayeni ngobona ayenjo Anderson gose James Samuel gose Trufena Han Heyman gose Annabelle mako something erengererie eborie eiraneri gose nkitwa isana ekero kwero kerieta ebisaku byaito byaro intu no sweta intu no oswetongoge intu monchari engubo intu matuori abatabori mbe manyete amarieta amba manyete intu nabanyari bari mbe manyete abarieta amba manyete nche no munyakoni nche no mumubea amarieta itonto nyamanyete ayegesaku ayari ime yaito chisokoro chito chitarana tiga tumanya amarieta ito to abana baita amarieta ito twe amarieta ito nonya nebibande nario omonto akonyora ekebande omanye neke neki omogusii ogotoka asegete ekero origete James John monto narigita agokonyora lakini orike obino nyambane omonto akorigi nabo agokonyora tiga tuyanche twanchu minto mwanyagetinge asaya arero nongo ikeriagu komanya iga nkonya kwegera tore chingako chingencho noboroso ekero tokumirana naende nimbatebie igoro ya chinyomba chiito namarieta ito chinyomba nenchera tware gwetogia nase tokoru nase togochi erinde gose ntoigwane gochibosio eroka amarieta abwate eng'encho ase enogo omonwa nobobisi bwao buna omogusii mbuya mono kanya kobata aguna subscription kanya kobata erinde togenderere mbuya mono.